Kechengsi kardom kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen pini laso video along nanglitum aphan nangkevanpi labangke nanglitum la title lapen la aphi thumbnail along sitame nanglitum thekpon long ikpo, laso aputhaksi pini nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon ikpo. Lapen nanglitum laso YouTube channel nangta subscribe krelang pulote subscribe iknon lapen video nanglitum ke-share labangke pini ikdet. Lapen non pathek pen nanglitum la thumbnail lapen title along ketok pon ateng laso aputhak le pathek pen chethan pon lonang lapen lang pon lonang. Tangte pathek pen chethan pon lonang lapen lang pon lonang kosonsi WhatsApp online earning pu laso scam ma mate kachongthui kachubai ma lapen kosonsi la WhatsApp online earning lapen kachere nangji ma laso aputhak neli non nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum Facebook lapen WhatsApp non, Telegram mon lapen Instagram mon nanglitum theklongji, non malom chihungpiklo la online WhatsApp earning pu laso a-website mate laso aputhak lapen WhatsApp pen jongsi earning ji pulote neliphan nang contact iknon pu atum sitame do iknon, lasi lahai labangke nanglitum lahai along pen kachere nangji kenangsot, kenangsot athe abang neli sitame already keklem tanglo lapen neli kephotang pusi neli puthot nanglitum aphan pachini nang pusi laso video ahin pen sitame nanglitum aphan nangvanpi iklo. Kechengsi nanglitum link along ikji, laso link along dam nangpo lapen hadak login nangji, login det pen aphi nanglitum hadak a-process do, ison sonni a-process nanglitum klem nangpo je WhatsApp lason lason palink nangji puji. Lasi nanglitum palinklo pulo tangte nanglitum ghonta isi along sitame penan an atangka nanglitum longji 100, 200 lapen withdraw sitame instantly withdraw long lapen withdraw longpo 200, 300 lapen nanglitum sitame interest abang do ikbompo lapen nanglitum klemdun ikbompo. Kejutsi labangke nanglitum koson ma kephuji laso aputhak sitame neli nangthan pachini pon ikpo lapen neli kephota alam neli non nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Neli sitame lason Facebook along thek pon longlo lapen penan atum share lo, link sitame nang share iklo, neli click dunlo, neli login dunlo, already neli sitame withdraw lo tangka labangke 300, 400 an neli withdraw lo. Lapen oh la-an an atangka longle masi puthot neli wife a-mobile mate ne hem asor a-mobile pen sitame try dun iklo, hadak pen sitame 200 bak dolo neli withdraw long. Lapen nini nithom aphi abangke kopima pulo tangte neli WhatsApp along login un-edetlo, neli methang chedam un-edetlo. Lapen kopi athema, kopi apot ma laho pulo neli puthot YouTube along langthulo. Lahai aputhak langlo, lapen Google along sitame neli research lo, try lo, je lahai ke scam o lason son pulo. Lapen neli number pen sitame penan an abangphu abangphi atum aphan tangka pen kehang chenglo, kaprek kaprek ason klem-ilo lapen neli mobile det ma pu puthot neli wife a-mobile sitame neli login damlo, hadak kedam un-e, jo lason same process lo lapen neli YouTube lapen YouTube along lang pen puthot neli sitame klemthulo, WhatsApp non abangke normal lo. Lasi neli nanglitum aphan nangkepuji labangke lason lo, lahai tangka earning akejoi pen la WhatsApp online dochot pen earning lahai labangke nanglitum vilip dundetri lapen klemdundetri. Lapen penan keklem atum abang do tahai po, lapen tangka labangke longji nanglitum longle pupe dak nangpiji. 1000 ba 2000 an nangpiji sitame dak keklem nangji a-process abangke do, lason WhatsApp to WhatsApp link nangji, laso ke-link aputhak neli non nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo, dak ketok theklongji, neli lata screenshot si-enlo, nanglitum dak thek pon longpo, WhatsApp QR link lapen WhatsApp phone link, nanglitum labangke link nangvekpo, jongsi la link le pulote nanglitum laso tangka abangke la long ik-elo, nanglitum dak login tutorial laso aputhak sitame dak video lang pen sitame nanglitum labangke klem thekji pusi dak kepi pon. Lapen nanglitum jongsi login lo pulo tangte tangka abang ta longji kelongle pupe, lapen nanglitum account labangke ekdom risk abang thepiklo. Risk kethe alam lason lo, neli kephotanglo, neli amo ta nangthanlo, je nini nithom aphi neli WhatsApp along neli mena masi che-login un-edetlo, dam un-edetlo, load un-edetlo jo. Lapen kachere nangji mate kaphere meme abang, ahormu abang lason lo, alanglitum si la WhatsApp abangke alanglitum si nang use pipo lapen mane aphan tangka hangpo lapen kopi pine message lo-ipo, jo lahai pen lo, lahai a-problem pensi kachere nangji kenangsot lo. Non malom ke tangka lapu ke akejoi kepi puke nahok ta ave lapen kam choklemkle te tangka lake longle. Lapen lason a-platform labangke non ansa government ahin pen piponpelang. Lapen nanglitum YouTube along dam-iknon, hadak sitame langdam-iknon, laso a-website labangke fake ma mate real ma lata nanglitum langdamnon, lapen Google along sitame nanglitum dam pen langdam paphrang. La langdamdet pen le nanglitum klem sitame klem-iknon, lapen neli ahin pen abangke neli abang nanglitum aphan nangkipuji, laso website along damdetri lapen lo damdetri la tangka sika isi hini pen nanglitum lahai asai abang klem-ikdetri, nanglitum un pulote la hajira cheklem chot la memu, sitame laso website lahai along abangke nanglitum dam-ikdetri, kali pulote nanglitum la WhatsApp data angton alanglitum nang-use pi un, lapen tangka transaction non withdraw non alanglitum totally nangklem pi unlo lahai ke. Lasi nanglitum lahai pen abangke kachiri nangji kenangsot, neli sitame kephotang alam si neli nangthan pachinipon-iklo. Lapen nanglitum la Facebook along February 1st kali pulo tangte, la March 1st malom si longponji pusi. Klangpon do je nanglitum WhatsApp pen tangka earning ji pulote neliphan nang contact-iknon, jo lason atum do-o, lasi lahai abangke nanglitum believe dundetri, lake 7 days ba 1 week laso website abangke kasuli nailo, 1 month an suli-ikpo lapen automatic close ik-chekpo laso website labangke, lapen mo aphi nanglitum si kasiksak abangke do-ikkokpo, jo lalo. Lasi lahai along abang nanglitum masap ta try dun-ikri lapen madu le nanglitum aphan nang force ba force tame nanglitum asap ta kroidundetri, jo lalo. Lapen nanglitum Google along dam-iknon lapen YouTube along dam-iknon, hadak sitame nanglitum aphan details alam abang nangthan pachinipon-ikpo, lapen YouTube along sitame do pina an do la hackers atum koson nangkeklem klem, amethang YouTube channel chingpu-ikpo, lapen laso apps pen lason son earning lote lason son longji pu do, lahai abangke YouTuber la alanglitum face ta chepaklangkle, amahang chepaklangkle, lapen hadak comment kipidun anta amethang amonit atum angse je neli ta longlo la-an an earning, laso website ke fake kali ba scam kali pu lason ketok atum si ongji, sitame halahai abangke nanglitum believe dundetri, lapen la face, amethang face chepaklang do pulote latum aphan le nanglitum believe dunnon. Lapen video nanglitum share-iknon, Karbi Anglong arat sitame pelang-iknang lapen pachini-iknang. Lapen laso website along vang-iklo pulote nanglitum dak ketok ta pina an do, nanglitum invite lote 400 longji per invite pu lason tok ketok doji. Lasi kipi ta piji, banghini bangthom banghini pipo, aphi an kepipedetpo alanglitum. Lapen nanglitum WhatsApp account labangke hack-ikdetpo. Lasi kachiri nangji kenangsot non din akai ke lahai fake mate scam atum, scammer atum pen, lasi la tangka sika isi hini ajoine nanglitum laso website along lut-ikdetri lapen dam-ikdetri. Lapen video nanglitum share-iknon, Karbi Anglong arat sitame pelang-iknang lapen pachini-iknang. Lapen lason son update nanglitum kelang longverji aphan laso YouTube channel labangke nanglitum subscribe-iknon.